Iti sabali bangir gasulinaan iti bangged abra sinernek digiti mananakaw. Tamag tinutukan ni Bridget Mayor. Natiktot ti cashier kada ito'y gasolinaan iti Zone 1 Bangged Abra. Idi madanunan na ti pwesto ang nagkaywara dagiti gamit na puwersa ang nalukatan ti screen ang nakaisera iti nagikatan ti aircon ken nalukatan dagiti drawer. O karaywarang tagiji dagitoy nalukatan namin nga kahon tapos karaywaraan namin nga kwan. Iti pa nag-imbestigar ti pulisya, iti likod ti pwesto ti nagserekan dagiti mananakaw. Pinerdida ti screen ken isumet laeng ti mapapati ang nagruaranda. Naitaray dagiti mananakaw ti agarup 5,000 a pesos a balor ti cellphone ken kwarta. Naitaray pa ti coin box ti vending machine. They will conduct a latent print examination. Saan pa'y anabigbig dagiti sospek nga kinaramid ti panagtatakaw. Bridget Mayor, nakatutok, 24 oras, Ilocano.